يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан 142-нчи дарсгъа гелдик. Вуфуд Саълаба. Саълабат деген халкъны бир жамааты гелди. وفد على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Шолардан нече адам гелди? أربعة منهم, дёрт адам гелди. مقرين بالإسلام فسلموا عليه. Ислам динни къабул эте туруп, ай, рази бола туруп, ва пайхаммаргъа салам берди. وقالوا, олар айтды: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, إنا رسل من خلفنا من قومنا, биз элчилерибиз бизин къавмубузну деген. Ай, артыбызда дагъы да кёп адам бар, биз гелген элчилерибиз. ونحن مقرون بالإسلام, биз ислам динни къабул этмеге мукъурбуз. وقد قيل لنا, бизге айтылды, إنك تقول, сен айтасан, لا إسلام لمن لا هجرة له. Бусурманлыгъы ёкъдур, ким Аллагь учун гьижрат этмесе, ай, переселение, бир ерден бир ерге гёчмесе. فقال عليه الصلاة والسلام: حيثما كنتم, къайда болсагъыз да ярай, бир ерге бармасагъыз да, гёчмесегиз де, واتقيتم, Аллагьдан къоркъсагъыз, واتقيتم الله فلا يضركم, сизге шондан зарал болмас, дей. Сизге шондан зарал болмас, гёчмесегиз де. Ону маънасы башгъа деп англатгъан. Сиз англагъан кюйде тюгюл, обязательно тюгюл юртугъуздан гелип Мадинагъа гёчмеге. ثم قال لهم, сонг олагъа айтгъан: كيف بلادكم؟ فقالوا: مخصبون. Дагъы сизин шагьарлар нечикдир деп сорай. Олар айта: яшилликъ, арив, къургъакълыкъ ёкъ, нормально. فقال: الحمد لله, Аллагьгъа гьар макътав болсун деген. ثم أقاموا في ضيافته أياما. Сонг Пайхаммар алайгьиссаламгъа шо гелген дёрт де адам къонакъ болуп турду. وحين إرادتهم الانصراف, ва олар къайтма сюйген заманда, أجاز كل واحد منهم, оланы гьар бирисине берди, بخمس أواق من فضة, 120 авакъ деп айта, 120 грамм гюмюш. Гьарисине савгъат этип йиберди. Гьасили, мундан англашылды, адам къайда болса да ярай, иманы булан турса. Маккада турса да бир зат да болмай, Мадинада яшаса да бир зат да болмай, терс ёлда юрюй буса. Шо англашыла. Борч тюгюл бир ерден бир ерге бармагъа, дини булан тура буса. Къачан борч бола бир ерден бир ерге бармагъа? Шо динингни сен турагъан ерде юрютмеге къоймай буса. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا.